Arnam teplong arat atum kachingthur ahin asai thekdun longle. Lakha 9 Amreng constituency Arnam teplong arong arat atum ke kebe kache pensi nangkekat arat saide. Lasi hadak arat atum kedo kesung, tovar kejun alang, keso kachelang adim kave, kacharli adim kave, lapu-an akesung angbong pusitame charsi lun. Lasi non kedobom BJP sorkar mate chariponbom MAC Rina Terangpi pusitame haladak arat aphan kedo kethak akesung krung aputhak kachingvai damji aphan anta apor chipi un-e. Lasi non kevangji MLA kilik apor ahut ke anut kaprek aphan kali pulotangte BJP aphan ke vote kejok ke matha nangjilang pusi Arnam teplong arat atum pherangke atum aphan hangpon pen pachinidun rinti. Alanglitum kaningje pon alamthe arjuponsi. Amreng constituency dak Arnam teplong ahavar nelitum abangke insil pen parok pen nangkeplong si kebe keche pen kevang relief kedovek atumlo. Lasi non nelitum ladak Arnam teplong nangdo pen ke non la BJP asorkar nang ruling lo pen abangke ahoklo, current abangke doveta long rapetlo. Lapen setame hem ta hem sutan atum longdundelang. Lapen ke lamo pen chethanbom labangso kiling pen nokberi kacheling labangso atovar parla apor ke nelitum sungpik chekap un-e, noklang kerehi pen helo nelitum kachekap. Lapen ke kopina gari tiu pen asonsi nelitum kachekap setame sang kachepon ipu pare pen sang kachepon ipu setame nelitum chepon un-e. Si sungpik nelitum. Lasi labangso abatai batai lo Rina Terangpi ladak vangsi lasa Langmepi along abangke RCC bridge nangkonai pusitame non anre nelitum theklonglelang. Setame kipi abangke alangtum aphansi nelitum vote pilo. Lapen ke non nelitum lang ta ave, non ta nelitum kejunbom ta nelitum rat si asap asap nelitum chirum si ring nelitum chituk. Setame sorkar pen ke lang ta nelitum aphan nangpipe. Lapen ke bahai kachotun kachotang gas ta nelitum longle. Lasi lapen non labangso hem rita chu adi hui ala temon kete hui ta nelitum hem anta angton si temon ojaplo. Setame Rina Terangpi na BJP asorkar pen ke nelitum aphan thangta akrap ave. Jo lasi non lethot ta lasonsi klembom pulote Rina Terangpi ma pen pu ilitum asar Teron sangho kani ason thaksi lasonsi klembom pulote Rina Terangpi le ladak arjap setame lasonsi klembom pulote ke pu ke pi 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 pi. Lake invite kalilo, kadokavelo. Kheroni pen Sar Imrongphar, News 7 North East.